Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, apa kabar sahabatku semuanya? Selamat datang kembali bersama saya di channel ini. Seperti biasa yang akan selalu memberikan updatean terbaru maupun informasi terkini terkait bagaimana perkembangan dan persiapan sirkuit Mandalika untuk menggelar balapan Motogp yang tinggal sebentar lagi akan berlaga dan bersaing di sirkuit Mandalika, itu pada tanggal 27 hingga 29 September 2024 mendatang. Dan ini adalah saksi ketiga kalinya ya sirkuit Mandalika menggelar event besar, event yang sangat bergensi, dan tentunya pihak MGPA dan ITDC selaku pengelola sirkuit Mandalika harus mempersiapkan apa yang menjadi kebutuhan di saat Motogp digelar ya. Begitu juga dengan persiapan pembenahan, pengerjaan, dan segala bentuk aktivitas yang dikerjakan terus ditingkatkan demi meriahnya event ini berlangsung, seperti pembenahan pengerjaan yang selama ini kita lihat ya, yaitu area tribun yang saat ini progresnya sudah rampung 100% dan dikerjakan, dan persiapan yang selalu juga seperti pengecatan ya, pembersihan dan pembangunan persiapan Motogp 2024 ini. Ya, dan juga penghijauannya saat ini terus dilakukan oleh tim gardener kita, seperti di mana area rumput saat ini sedang dilakukan penutupan. Setelah itu disiram kembali agar nanti semua area rumput tumbuh hijau dan asri tentunya. Ya, sebelum saya lanjutkan narasi pada hari ini ya, saya ucapkan terima kasih buat para sahabatku semuanya yang telah bergabung dan mengklik video ini. Semoga teman-teman semuanya di sana dalam keadaan sehat walafiat, dipermudah segala urusan serta dilimpahkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Baik, di sini kita sudah berada di bagian lintasan trek lurus sirkuit Mandalika. Kita melihat ya, ada pengecatan di bagian garis start sirkuit Mandalika yang dilakukan oleh teman kita di sini. Dan kita melihat lagi ada beberapa ya pengerjaan yang dilakukan dan pengecatan ulang lagi di lintasan kedua dan ketiga, trek kedua dan ketiga maksudnya. Dan kita akan melihat di sana dan perkembangan lainnya ya yang kita akan lihat bersama pada video pada hari ini. Jadi di sini kita melihat ya teman kita yang sedang melakukan pengecatan ya, dan perapian di seluruh area rumput sirkuit Mandalika tentunya. Untuk penghijauan juga perlu untuk Motogp ini, dan semua area rumput juga sudah ditutup oleh material di sini. Dan kita akan melihat nanti bagaimana ya penghijauan yang dilakukan dan hasilnya seperti apa nanti. Dan saat ini terus dilakukan penyiraman agar nanti semua area rumput ya di semua area trek rumput sirkuit Mandalika tumbuh hijau dan enak dipandang oleh para penonton maupun dorna spot yang menyaksikan nanti di event Motogp Mandalika 2024 nanti. Dan inilah dia ya rumput yang sedang dilakukan penutupan oleh material di sini. Dan di sini terlihat sudah agak menghijau ya, terus disiram kembali, terus dirawat selalu, dipupuk agar nanti semua hijau asri ya. Ya, di sini terlihat ada dua buah truk ya yang mengangkut air, dan di sini adalah truk yang seperti biasa yang menyiram ya, merawat selalu rumput-rumput yang berada di area lintasan sirkuit Mandalika maupun di area kawasan Mandalika tentunya. Dan kita akan melihat ya bagaimana situasi dan kondisi terbaru yang lainnya di belakang area tribun atau di belakang pedok sirkuit Mandalika. Kita akan menuju ke sana. Ya, jadi PT Pengembangan Pariwisata Indonesia atau Injuni Tourism Development Corporation atau ITDC ya menyatakan pembangunan museum Motogp yang kita lihat di area sebelah kanan ya di kawasan Mandalika ini, dan di sini telah hampir rampung ya untuk bisa digunakan oleh masyarakat umum.
Dan sekarang sudah hampir 97% sudah bisa dilihat ya, seluruh kerangka-kerangka bangunan juga sudah terlihat. Dan yang mengatakan ya, pembangunan museum Motogp yang dibangun di utara tribun VIP Deluxe dengan luas mencapai 400 meter persegi ya. Dan tersebut nantinya secara permanen ditetapkan untuk gedung sejarah balapan motor di dunia tentunya ya, luar biasa. Baik, di sini kita sudah berada di belakang pedok sirkuit Mandalika untuk melihat ya kesibukan material yang datang dan persiapan-persiapan selanjutnya yang dilakukan oleh teman-teman kita di sini. Dan terlihat ada beberapa truk ya, alat material di sini dan tenda-tenda yang sudah dibangun di sirkuit Mandalika di belakang pedok ini tentunya untuk menyambut Motogp nanti. Dan kita akan melihat di seluruh area sirkuit Mandalika ya, bagaimana pengecatan ulang berlangsung dan pembenahan-pembenahan lainnya kita akan melihat di sini. Tentunya kita terus melihat ya video sampai akhir agar teman-teman bisa mengetahui ya perkembangan dan situasi terbaru dari sirkuit Mandalika pada hari ini, yaitu di tanggal 14 September 2024. Selamat menyaksikan.